Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, Дзӕуджыхъӕуы 40 ӕстӕм скъолайы зынгсирвӕзт кӕй аххосӕй ӕрцыд, уый. Разынд ахуырадон уагдоны завхоз. Йӕ аххосыл басаст, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕбуалгъ ми бакодта йе мкусджытӕй иумӕ кӕй смӕсты, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕртыккӕгӕм декабры скъолайы асинты бын сӕвзӕргӕ зынг апарахат ахуырадон объектыл. Хуыцау хорз ӕмӕ никӕй бахъыгдардта, ныр 1965 азы гуырд нӕлгоймагӕн тӕссаг у ахӕстоны фондз азы фӕбадынӕй. За что задержали? Поджег мусор под лестничным маршем. Где? В школе 48. Несколько раз предупреждал уборщицу, чтобы она убрала. Она не убрала этот мусор. И я его тогда поджег. Вы понимаете, что вы создавали тем самым угрозу для жизни, для здоровья людей? Понимаю.